Hola mis amigos de YouTube, les saluda Héctor nuevamente, su amigo Héctor, de aquí, de su canal de YouTube. Esta vez, este video lo estoy grabando para presentarles, dejarles un tip para aquellos que tienen el Roland XP 50, 60 y 80. Puedan aprender a hacer el sonido staccato del Roland D50. Este es un sonido muy popular y que se ha usado mucho. Y pues todos esos días atrás, antes de que subí un video presentando el sonido que había hecho antes, me había estado tratando de buscarle cómo hacerle, cómo editarlo, porque no se escuchaba nada bueno este sonido antes. Pero ahora aquí les dejo este tip para que ustedes puedan aprovechar y hacer este sonido en sus teclados Roland XP 50, 60 y 80. Simplemente pues aquí tú puedes, aquí lo tengo en el user número 71. Tú lo puedes buscar aquí buscándolo por los bancos de sonido, es ahí en dice pattern, pero ponle aquí donde dice patch primeramente en el modo de patch. Luego vas a ver que todo está así. A este sonido este teclado le hice un reset, lo reseteé con todos los sonidos que trae de fábrica y ahorita le estoy trabajando nuevamente para hacerle unas ediciones y divisiones. Y pues aquí está, le oprimes ahí, busca el sonido donde dice D50 stack 2 que quiere staccato, y luego tú te vienes, le oprimes aquí donde dice la F número 2 allí, y te va a tirar esa página. Luego, después que te tire esa página, tú podrás ver aquí. Voy a apagar la luz de mi celular para que tú puedas ver bien. Bueno, lo mejor enciendo. Ahí cuando le oprimes la F2 de la pantalla, abajo, aquí, tú le vas a buscar nada más, le buscas, este sonido está compuesto con 4 timbres. Tú puedes ver aquí, está del 1 al 4 la luz prendida. Eso significa que del 1 al 5, esos 5 sonidos están activados y pues está mezclado todos esos sonidos. Y ahorita simplemente tú cuando le primas el F2, vienes tú, luego le vas para abajo con la flecha aquí, está abajo, esta flecha aquí, tú le vas a puchar para abajo. Luego aquí donde dice wave gain, como la potencia que tú le quieres poner, yo lo cambié a 12. Todo estaba antes así, a 6. Con la ruedita aquí, o con esto incrementar o decrecer, tú le puedes subir para arriba o para abajo, pero yo uso la ruedita acá, el value, y le das vuelta con la rueda, así estaba. Luego le pones al 12, luego te vas para abajo, aquí donde dice FXM color, tú le vas a cambiar al número 4 porque estaba en el 2 antes. Tú le pones al 2, al 4, perdón. Luego te vas para abajo con la flecha de abajo, le vas puchando para abajo y sigues para abajo. Esto aquí
que es el Pitch Course Tune, que quiere decir como quien dice el transpose. Antes estaba así, a 12. Antes estaba a 12 así, pero yo con la ruedita le bajé hasta que quede a 0, porque sonaba muy fino. Luego, después de eso, te vas para abajo. Y ya este sonido ya está hecho, solo acuérdate los que hicimos. Le cambiamos solamente FXM color, le pusimos el 4 y le pusimos también en donde dice wave gain, el número hasta el 12. Y aquí esta es la numeración, como tú puedes ver acá en la esquinita aquí, tú puedes ver que dice D50 Heaven, está la letra C al final. Este teclado internamente trae 3 sonidos del staccato Heaven. Está el 226 que son los sonidos internales, desde el sonido 225, el staccato Heaven A del D50, le doy vuelta a la rueda, me tira el 226 staccato Heaven D50B y el C. Yo lo dejo en el C porque allí sentí que sonó más mejor. Pues luego, y quiero ver por acá, solo eso fue todo. Pues aquí les voy a demostrar cómo suena hoy para que ustedes puedan ver. Este sonido me gustó más como quedó esta vez que como lo hice antes. Y pues esto fue todo. Si a ti te gusta, tú puedes cambiarle acá nuevamente al D50 Heaven C o el, perdón, acuérdate que dice INT quiere decir sonidos internales. Tú aquí le puedes cambiar el B, el C, son los bancos de sonido, pero vamos al interno, que es el 127, perdón, el 227. Así que esto es todo por hoy. Espero que le haya gustado. Cualquier comentario, cualquier cosa, comenta, déjame un mensaje, un like, lo que tú quieras. Y pues esto yo lo hago porque yo deseaba antes hacer este sonido y pues ya que lo he logrado hacer, pues lo he querido compartir para aquellos que quieran obtenerlo. Y está, esto es todo y pasen un buen día.